Kalau dua kamar musim kosem kang kamu kongat karang karo kiri kaga dingras liang baru fakir karangas sun kang kane gelakatin kaki bermurapi nono jopati baru lorak. Mutan zaman yang mana bangun karang di dalam panah kagasi gelakat nopo kongat fakir zaman yang gasi geraki bikin kah katiran itu kung di dalam ngomara gelakat nopo kongat na yang pe memang kang kongat zaman kuen kaga mena kang gelakat nopo kongat tambun karang. Kalau mampu mana bana karang ini beti daruk mana tak aku kungi kata tinggal dua lah kat tiga kita mampu masuk mandang fili aku kungi berkaca tiga kita mampu nak beli kaca karang naruh kita mampu nak kungi fili kaca karang apa mampu beli kita kaca dan zaman yang kefang kampar tiga zaman itu ada dengan nak show tu mana karang aku lu kungi gara aku kungi jangan kungi fili sebagai kita mampu nak beli lemak hari ini dalam warga kita mampu nak zaman itu beli kita kamu nak fakta ni karang aku kini aku kiri kamu mampu dua beli ni mahu gana kata kini zaman itu beli kita dan بسم الله أخبار فنانونا بان خدعنا جماني كي كونونا بان خدعنا يدغان كنون خاكا سكتي جل كي بخاطن غوكونا أنا ني أفريقيا سيغرا كي بكونا كي حقت دان يتجل كي بخاطن غوكونا أنا ني فتنة نين كارن غوكونا أنا ني غولي كي كونا أي دان غامي كونا أي غان كوا مو غوكا تنا رجل كي تنا كونا أفريقيا جمانو كفمان تون سو كونا أي غا جل كي تنا كونا دولي خان غونا رجل كي تنا كونا برونو كبن خاكا تنا نوتي جل كي تنا كونا ساي ساي نو كونا كي حقت دان يتو أفريقيا جمانو كجمانو كفمان تون سو كونا يوكين ونا بان خدعنا يد حقت دان تو جل كي بخاطن غوكونا لو باكي فنچين غوكونا غير كسارا كي بيدبري wuxuu kii kufman tinkaasuna qonga kuwa anan yidantaa kuna qonga kuwa iger bangandi gel kibe qaatan qonga kuwa wujuna kargi milyo hadmare meqa kuwa anan yii Afrik jamaan kii kuna dalo ba kifun cingere mikta jamaan kii jamaan ku kufman tuu suka ma Afrik jamaan ku kufman tuu unka maga yokin qonga baan karanga dantaa kuu kuna ikata kini inti gel kitaan qonga muuta jamaan inga surmanda na kibe qaqa sikiyo jamaan falyo baru adu demanda xabat kuwa a katta niyada nga fartaanga ha golle kano qonga kuwa gini gel kitaan qonga Afrik jamaan ku fedya gini inyo Afrikeno qonga baan karanga taa xido sasa qonga kuwa a sinta munda kubun den qonga kuwa gaga me kaso kitaan pilenda karo yokin qonga baan karanga mama nidiga muu katta niyana gel kibe qaatan qonga kuwa anani sigra nuku bana xagide beri gel kibe qaatan qonga kuwa ti inyo Afriken qadanga kuwa gel kitaan Afrik jamaan ku kufman tuu qadanga xaga siki gel kitaan kuwa deje kadang ado khiri kitan de kadang ngagil kitan ko ngam modum ante kadang ado gullu kadende nga akane yo kenno wona bana kadanga adigan galigur ngok nga kata bangandini nanti gel kitan ko ngadiga mu kubene girta da nga jamane ki man ka Muhammadu Sheikh Al-Qazwani nanti ni hakle to gel kitan ko ngana ni sikki kadanga duna dum ko su kadanga ko ngaka sikiti gel kibe khatam ko nga Afrique jamano ko ko ngai ga dingra kibe ko ngalo baki funche nga ko ngai anani ga alhala kibe ngonga ko ngai tan ko sigel kitan ko nga fagam ko kadanga gan kawi hakle to ko golle ke munna fanka karanga khaga sikiti gel kitan ko ngai gel kitan ko ngana ni tambon kubene ga jamano kubene do mena khanga ko ngai gan kawa yampan me khanga khaga sikiti gel kitan ko ngalo baki funche nga agajangi nga kunga agar bateke betoko kunga bateke kunga anakata baka gil ketan kunga Afrika jamanu kufumantan kama gil ketan kunga fagamu kukara ngaro jamanu kisaroro munga kunga igiri tampia kibe uri jamanu kusu kufumanto nukunga daru tini ni unabana karanga soba watufono una gil ketan kunga jamanu ke ensemble nga kunga banga karangi kata huna mbeti gil kebe kata mkunga ni gil hakati dangente igiri junju igan kawa trindundu tangana gil ketan kunga sormandana kwa kunga sormandana kibia kaka siki gil ketan kunga gunu kwa kararo gulu denda nga kanaro sormandana kibia kaka siki gil ketan kunga fonction publique rabat gel ketan ko nga golle mo ko kadanga ko na ban kadanga ana ni gel ketan ko nga ana ni trindindu fananga ko nga ti député khakuma parlement ka gel Mohamed Lamine wul Sid Mahmoud adigan kan ko nga khawta nga gel ketan ko nga murtan jamana nga kibe khatam ko nga gen ko nga biradon konton ka karanga ko nga yo député ki ko nga ana ni digam ko nga kati bangandi ni gel ketan ko nga ana ni nafani gan ka wakti ne golle ki kadanga ko nga jamana ki sararu mo ndanga yo turnin de ke jabu ndanga ona ban kharanga sor mandana ke bi khageni aidu wule les zaino ona ban kharanga khakunga kata digam khabangande ni gel ke bi khatam ko ngam murtan jamane nga dingra ke bi ko nga gen khokunga gel ke tan ko ngiga mar so ke bi ko nga ana ni gel ke tan ko nga marun konto nga jamane ke ko ngana ni golle ke ko nga akata dimine ne ke ngam khokunga marun konto nga ko nga ana ni fo be ga sembe ngas fo nga ko nga ko fini ku sino fili danginto no ko nga ko nga golle ke tan ko nga kata bangande ni nanti na golle ke sine golle ki manga ngutu ado sasana ga sino fili ana on fason tagel sine ke begen ko kunga wujun fili ay tamdo ko bu ono ko ngayo ken no ka kata bangani nan to golle ki kunga mutan jamani ga dingra ki bi kunga ido mu ko ka murne me ko do ko kunga golle ki teke agan ka wana fank tanan daga kanen gel ketan kunga golle ki teke hadanga kunga batte ngan ka wa worni gel ketan kunga i golle no ngaro fanka ki golle danga jamane ke sarar mu ko manto ndanga
yo député ngona ban khara nga sertan nga ko nga gen sid ahmed wul mohammed salim ma kha trinde nga kha gatanga gel kebe kha tam ko nga jamane ki solmanar be kha sikki gel tam ko nga fonction publique batte gel tam ko nga gollero gollumo ko kha karanga ona ban khara nga ageni gel kebe kha tam ko nga camara salim mohammed yo kenni gel tam ko nga na ni kit gamme kebe mo taw ko tum kuti gel tam ko nga golle kha karanga kha sikki ti gel ke tam ko nga ana ni gol kiti nga ko nga ganka wa butini gel ke tam ko nga kiti kha karanga ko nga amogo nga moko kebe sormana ke ko ngona bana khara nga jabu nga ko nga kha gir jabu ku ben sahandi kenni jamana ke fanka nga ko ngoy do golle mi kha ka sikiti gel ketno ko nga anani golli kiti khada nga ganka wa sembe kitana gel kebe khatno ko nga iga hakat ke ku ki hakatu ku ngoy do me wallu ngi gel ketno ko nga anani fedde ke be kha sikki gel ketno ko nga feddu ku ben ga sikki gel ketno ko nga gonnalu mo khada nga ko nga genni gel ketno ko nga anani golle ke ku nga na sembe kitana hakat ke be ku nga anani munyu gona katta ronono ko nga ko nga a do gel ketno ko nga gonnalu mo ko nga a kha ga sikiti gel ketno ko nga golle ke ku nga ina katta aya kan kitana karabe magana jamane ke fankam parti yagani union pour la république on aban khara ngay kha digame kha junjou kha ga sikiti gel kebe kha tanango kuma golle kha kuma gara rak ni gel jamane ke torde be nga nok shot on aban khara ngi bita kam kuma kha ga sikiti gel kebe kuma festival kha kuma gan kha warak ni ni gara kuma ni gel kebe gan kha warak ni gel kebe kuma jamane ke torde be nga lu fonan kha ku sanga kan kuma yo golle ke rak kuma wuni kuma katanya na tigel kebe kuma tenu ku ben kha ga sikiti gel kebe kuma parti ke kha batte kha kuma yo ken on aban khara nga parti ke yimanke nga ageni sid mohammedou طالب العمر ونبا خران غا ديان قانون غا غير باتا كي بي وراغل كي تنكوما تيانو سوكوف مونتو غا كوما اروغل كي جامان كي سارن مو غا واتوينتي كي نيغل كي تنو جامان كي حقل غا جانغي غا كوما غا دينغرا كي بي فانكا كي كاران غا كوما غان غا حقل غا جامو بوغتين تي مو غا اخاو سيكيتي غل كي تنو كوما ديماندي ارو غول كي تي خدا غا كوما جامان كي فانكا غا غول كي تي كي بي كاما كوما اينا كاتا ماناك تنو جامان كي سيغرا كي بي كي تنو جامان سارن مو غا كوا سوي انكيتانا khubar bane kam wona ban khara nga ki wul talib umar di gango ngara gel kebe khatan ko nga hak nga jange golu kof monton su ku nga gel tan ko nga nan ni gol kebe tan fanka ke gol kitte nga ku nga jamane ke manke ngari laidun ku ben daga ku nga ngawa bakka ya ke ni gel tan ko nga hakat ke bi ku nga inda demandu ka sikinda ka sikiti gel kebe khatan ko nga jamane ke sararu mundo gel tan ko nga trin kan kof monton su ku nga gol ke ku nga nan ka wanyana muyu kam nga do gel kebe tan ko nga gol nyollo ma wodo gel tan ko nga golu ku sembendin de daga ku nga anani besu ku nga ngan ka wa sikiti sigra ke bi ku nga na gino nga ma khat kebe ku nga wusunda ka isunda ka ta sembe ki tana domé gila tan jamane sararu mundo fankan ko fmantion su kunku do ko gollu kitu ku ma galedu ku ben ko ngi ku nga ina ka ta bakati yar nga gila tan moko kebe ku nga nafa du manti gada abatin golle nga na khaso ka ku na ban khara nga na ni golle ka kebe ga sikki murtan jamane khada nga gel ketan ku nga killu ku kha sononde khada nga ku na ban khada nga e khar buturu sikki de ber yi gel ketan jamane todde be nga nakshot golle ka kebe ga sikki gel kebe ga tan ko ku nga daga na liu xakar nga jamana ki noko nga gel ke tan safari ya xakar nga ku nga da gollu xabati nga yo ken ni gel ke tan ku nga sikkanu nga ku nga ana ni gel ki lu xanne ki bi gel ku nga ni gangu nga ragel ke bi xatan ku nga gonnalu mon ko fmantu su ku nga gel hakati dangi te ku nga ana ni gel ki tembe ko golle ke moko ki bi ku nga agantu do kille nga yo ken ni gel ke tan ku nga ni boko bako golle ki ga dingra ki bi ku ni gangu nga ra gel ke tan jamana ki fankaro service lan ko bi ga sikidi golle ke batte nga xaga sikki gel ke tan ku nga igan ka wi haqu dugan ya moko ke bi na to ti ga dingra ki bi ku nga iu khotan no yo ken no ka ta bangan nanti kof monto nga ku nga ku ben go bugu gel ke bi ga tan ko ni xaga tangana ma kemi aro tan na te do soro sigi xaku ku nga xaga bo re bakki golle nga moko ke bi ku nga anani gem kati haqu nkitana darumi al hadi ngon ban kharan lele watu logur gel ketan ku nga jamane ke torde be nga nakshot no ban kharan are nan ko ga sikki gel kebe khatam go ku nga to ko kharan nga gel ketan ku nga quran sen ne ke kha karan nga ku nga e kha kata golle khanya kha khade ben kha ga sikki gel ketan ku nga na jonko ni kini gel kebe khatam go ku nga i gol kargande khano nga ku nga khatam ku nga walu te kha karan quran sen ne ke tangande kha karan no ban kharan lele ke nya kha no ko nga ku nga ni tiano kata nya na gel kebe khatam ku nga funan ka ku ben kha ga tene walu te ki ku nga i ka ni gel ketan ku nga yum man ko kha ga tam go ku nga to no krang dina ki karanga aro gel kebe khata mo ko sorbe be khaga sigret ko nga dina karanga jamane ki ko monte no nga yokken no wana bana karanga katta tenit gel ketan ko nga ana ni fon nan kaw ko ben khag wali gel ketan ko nga golle ki khano ko nga ko qur'an sen ne ki tangande kha karanga ko nga ikatta jonko ni kinya ken ni gel ketan ko ni demande adu but ko tonde karanga yokken no wana bana karanga golle ki nya khano ko nga ko nga katta nya na gel ketan ko ger digan kanu kanu ko nga khaga sikki gel ketan ko nga qur'an sen ne ki sigra nga ko nga khaga sikki gel ketan ko nga ana ni hadum rum nga ko nga igan khawa gel ketan ko mihinna mo ko kibik mo ko ru ko igan khawa brene domen
parti bi xaga sikki gel katam jamana ki xada nga ko ngolu ka sembindin de da dinde nga kané agéni tawassul on wana xara nga gel jamana todde be nga nok shoti xar festival de bari gel katam ko jamana ki fondan ka ku sanga kanga yo kenini gel katam ko nga wali ki bi xaga nyaxa nga ko xaga sikki gel katam ko nga parisi ngi ko ndaw ki xaka di danganti ku nga na ni gi fitna no yeri deje ndo xeri kita xaga sikki gel katam ko nga iga dingra ki bi ku nga na ni soye nga ku nga na ni jamana ki gari sigra ki bere bere butun sikku bere bere do gangon ku ben de ber ku nga ina kata golle ki xa sono ku nga wali ndang falle yo ken wana ban xara jamane ki saroro mu ngaro gel ketum ko yum manko parti ni ku khadanga ko ado hamas dun ko nga palestine ko nanga ko katta tena golle ki ado gel ketano ko nga yum manko khaga baka jamane ki kharangul ka khora gani anniversaire gel ketano ko nga kharan sugan ko karanga ro kran ko ga sorben be khama ko golle ki khabate ko ko nga nante festival ke nyaka ki ko nga nanya do me gel ketano ko nga bana ko khaka ma katta ngani danga fartangi khak nga khaga sikki gel ketano ko nga anani palestine ko nga ko nga khere nyille nga ko nga aga katta nyani danga gel ketano ko nga soye jamane ki danga ado palestine jamane saroro mu su dang jamane ki no ko barum fo ligoro no ban xara nga jamane ki somanal wi xaga sikido jamane ki no ko fini age ni ismailul cheikh ahmed no ban xara nga xantandu nga gel kebe xata ngok nga ana ni gi jamane ki be xagen xuk nga maroc no ban xara nga ado bataxe katta kine ne gel kebe xata ngok nga maroc jamane nga tunka nyugo nga nga tunka nyugo tum ndi age ni mohammed sis kebe xata ngok nga girta nga jamane ki manka mohammedul cheikh al qazwani yo ken no ban xara nga ana ni xantande ki no ko ngok nga jamane ki somandana di yugo nadle ma xarme wori maroc jamane xada nga ku nga age ni nas burita on abara xaranga kenni gel kebe xatam ko kuma igan ka wanna fani xasini na xatam ko kuma jamanu ko filina ka gonnel lu mako ka kuma ka sik gel fag mako ka danga du wa ka ko ke danga igan ka wa asem bendini yo jamane ke surmanara nga kuma ar ni gel ketano kuma ar xantandi lo gru de beri gel kebe xatam ko kuma ku mi xantandu me kuma arabu jamanu ko gel kebe xatam ko nga ag katta jamane xabantana kuma age no ko maroku jamane nga ko gam katta kinene nongo barum fo legere jamaa falli xbaru ñamat xadanga gel ketano ku nga libi jamaane nga wona ban xadanga ga dingra kebe ku nga ñi gel ketano ku ñan xawa safal nga ko xadi berna xaga sikiti gel kebe xata mako ku nga ana ñi jamaane ga dingra kebe ku nga xaga sikgel ketano ku nga manan ku mu ku ben xaga nga xawa ñana ku ñi jamaane ki ku nga ga xawa gulini ko makudo ko ku nga xawa mu nafang tana yekino wona ban xadanga ana ñi jamaane ke parlement nga ku nga ana ñi gel ketano ku ñi di tax lo gru de beri gem kata me famu ñu dungen blaw nga ku nga ñi golle ki guuti mako kebe ku nga ana ñi golle ki te kebe xata mako ku nga manan ku mu ku xadanga ku nga gel ketano ku ta bangane on manan kumu kuben xago kongi ku nga anani gel ketano ku nga a sembe on koore ni gel ketano ku nga anani mo konti ma ku nga kata ku manan kumu bangana to ku nga i jamane ga geñu xota ki ben ko wax ga sikiti gel ketano ku nga fage mo nga ku nga tang kosse borom fo dupun ko ay sarum bu ci xawara nay le dox da nga xubaru lo rax murtan jamane ngona ban xaran ni digan kan nga xaga sen magal ketno ko mo takke be fega tan ni danga ko ngay di gongo ngara afrik jamane nga takke ben wagi di gongo ngan gal ketno ko nga anani tambul nga ko nga igan ko biyam pan mi magal na afrik jamane ko mana parlement ko nga ko ngi biti daru gal ketno ko nga tundu ndu xaga tan ko nga ni gar djundu tan nga so man dana ko ko so man ma kebe ga sigel ketno ko nga djundu ko dende nga kana do fonction publique ko batte ko nga tan ko ni golli ko ko dag jamane ki fankam parti no ban ka dangi golli xaku nga jamane to deug nga no sti garata ko ni geri dango nga ragal xeta mo ko golli xa na fa ka dangi golli xeta mo golli ndo ma ko ado bi muñu ka dangi ko tan ko jamane ki golli ti no ko nakka sen dara na golli den nga kan marom son ko son kan xamu kan nakati kan xamu mo ta fayno ngati ngi xaka dingra sulen baru fo dupun ko ay ngi tanali ba nga xara nga son kan kan ngi la xatir nga ki mo mo ta xara nga ko mene waqt banika la dungen kama khairu do khay